voy a abrir por acá. Para que salga más slime. ¡Ya! Ok, con eso vamos a cerrarlo. Y le vamos a echar el líquido mágico. Así, porque si no, va a quedar aguado. Y si nos queda aguado, le echamos un poquito de pegamento. Vamos a empezar a batirlo. 5 minutos. Ven cómo me va quedando, chicos. Me va quedando bien. Me quedó un poco aguado, pero sí está bien, va bien. ¿Ya? Vamos a echarle todo el pegamento, pero mi hermanita me va a ayudar porque yo no lo puedo abrir. Ayúdame, hermanito. Ya, a ver, yo se lo he hecho. Ok, vamos a echarle poquito más. Y lo vamos a batir ahora.
pues ya. Ahora yo quiero. Muy bonito y el color está muy bonito y me quedó demasiado brilloso, vean. Aunque el color no me gustó mucho, pero sí está bien bonito. Porque me encantan los slimes. Ese color es el color. Sí, este es el mismo, vean. Solamente que Yo creo que lo hicieron así. No, ¿cómo lo vas a hacer así? Vas a hacer el slime, vean. Ya me quedó bien, vean. Lo voy a echar en un bowl porque mi hermano ahora lo va a hacer. Déjenme ir por un bowl rapidito. Ya aquí deben de poner en un bowl su slime porque si no se les va a poner en la ropa. Vean, aquí está mi hermanito haciendo su slime. También le voy a ayudar poquito porque me ayudó a mí también. Bueno, estamos haciendo los dos pegamentos para hacer el slime de mi hermano.